Sinon, moi j'ai pas suivi, c'est sur le t-shirt. Ouais, c'est bien. Ça me fait plaisir d'écouter. Cécilia, tu veux garder ton masque? Mais c'est ton truc en fait. Ouais, Il y a quoi qui te plaît dedans? C'est le confort. Excuse-moi, on parle des masques ou on parle des t-shirts là? Bah ça peut être Bah, bien je sais aussi pas, de parler Moira garde des son t-shirts. masque. Mais j'ai un Ou grand des principe. jeans. T'as peur du Moi, je me Covid? sacrifie pour la soirée, donc attendez. Quand t'as Mais en fait non, Bah attends. tu te sacrifies pas. Je veux dire, Que si. tu fais Ouais, on ton s'est tous choix qui est sacrifiés limité à depuis toi-même. un an en même temps. Oh, tu règles la tragédie. Ouais, exactement, franchement, un sacrifice, un vrai sacrifice, c'est quoi? Ah, mais je pense que Attends, mais génération sacrifiée, mais en quoi? Oui, génération. si tu veux garder ton masque, tu restes chez toi. Mais non, mais elle Attends, peut garder son attends, masque. spécialisé, tu vois. Non, mais elle garde son Non, masque. mais si, de moi, je toute peux le façon, garder. génération sacrifiée, c'est vu comme le monde. Antigone, voilà. Oh là Oh là. mais là direct. là, ça y est, Ah, excusez-moi, les incultes. Et alors, c'est qui Antigone? Vas-y, c'est qui Antigone? Bah, Allez. C'est la fière. La science de madame. bah non, mais vas-y, Benjamin a l'air calé, donc on va laisser parler. Déjà, Antigone, c'est pas la première. D'abord, il y Oui. a Jocaste, Oedipe, Non, et puis, Laïos. attends, Ça remonte plus qu'on loin quand revienne même. à Iphigénie quand même. Voilà. Ah, ça, je connais pas. C'est des yeux quand même. Ah si, quand même. Bon, on va dire que c'est la première grande sacrifiée et après, la tragédie continue, quoi. C'est sa frime. C'est ça. Et Alors, puis après, au bout Pour c'est nous, pauvres incultes, restons allez, disons, au niveau d'Oedipe, c'est quoi l'histoire d'Oedipe? Ah, Oedipe. Tout le monde connaît le complexe d'Oedipe. Ouais. Freud, tout ça, Quand tu machin. veux coucher Non, mais avec c'est toi, pas que le ta- complexe, c'est le mythe. Bah voilà, c'est ça. En fait, Oedipe, c'est un mythe. C'est pour ça qu'on le répète d'année en année, de siècle en siècle. Tout le monde a écrit sur Oedipe. C'est genre la figure phare du destin. Qu'est-ce que tu veux faire quand on te dit ce que tu vas vivre toute ta vie? On boit tes paroles là. On est. Vas-y. T'essaies d'échapper à ce qu'on t'a dit de faire et tout d'un coup, tu t'y reviens toujours. Tu fais toujours retour à ce qu'on t'a dit de faire. Mais vous pouvez pas lutter pour ça? Non, mais tu peux pas. y échapper, dur il faut d'échapper, juste ouais. vivre avec. Ouais, mais vivre avec quand on dit que tu vas coucher avec ta mère et tuer Et ton il a père. vraiment envie de coucher avec sa mère, d'accord. Ouais, Non. elle est bonne, quand même. Non, mais il Le gars, c'est- voulait me coucher avec parce qu'il savait pas que c'était sa mère. Il savait pas. Ah. Il savait pas que c'était Quand sa son mère. père, il le croise dans un carrefour, il dit Ah, et puis. Féline, tu vois. tu vois, c'est pas poussé, fais de la pute. Ah, il a c'est du hasard. C'est destin en direct. Alors, hasard, des fois, la différence, elle est subtile, hein. Bah, il t'avait quand même prévenu. Qui est là? C'est moi. Antigone. Mais qu'est-ce que tu fais là? J'étais sûr que tu viendrais. Mais tu n'as pas compris qu'il était trop tard? Je savais que je te retrouverais ici. À l'endroit où on a été heureux. Où j'ai grandi. À l'endroit que tu as fui il y a 10 ans de ça. C'est quoi ça? 10 ans, oui. Ça fait 10 ans que je fuis mon destin. 10 ans que je suis mon propre bourreau. 10 ans que je ne sais pas comment vivre. Mais ce n'est pas de ta faute. Tu ne pouvais pas échapper à ton destin. Maintenant, il te faut vivre ta vie jusqu'au bout. Qu'est-ce que j'aurais dû faire? Comment j'aurais dû vivre? Comment ai-je vécu? Tu ne pouvais rien faire. Tu as tout essayé. Tu voulais vivre, mais tu n'as fait que souffrir. Tu ne savais pas, mais personne ne pouvait savoir.
Maintenant, il faut que tu apprennes à vivre avec cette vérité. Antigone. Antigone. Est-ce moi qui ai tué mon père, couché avec ma mère et maudit mes propres fils? Ou est-ce un autre type né de la parole de l'oracle? Mais tais-toi! Arrête de te lamenter! Tu rumines ton passé, ton histoire, qui, je te le rappelle, est aussi la mienne. Je vais mourir. Et avec moi s'arrêtera tout le malheur de notre famille. Mais avant ça, je vais vivre. Et je crierai pour faire entendre ton histoire. Pour qu'ils sachent que ce n'était pas de ta faute. Pourquoi raconter une histoire promise au ratage? Mais parce que c'est tout ce qu'il nous reste. Parce que tu ne peux pas limiter ta vie à ces plus tragiques événements. Pour qu'ils sachent que cette vie n'était pas la mienne? C'est pourquoi je relis mon roman. Pour trouver une faille. Une page manquante où j'aurais pu être le maître de mon destin. Et cette page, tu l'as trouvée? Oui. Il n'y en a qu'une seule. Ce sera la seule décision de ma vie qui m'aura appartenu. Quand même, la système qui a... Ouais, mais bon, attends, mais réexplique le truc parce que lui, il capte. Enfin... Mais Bah, en ouais. vrai, mais en gros, Ça va Mais pas la bien. sans mépris aucun. Du coup, il y a quand même Médoc, les Polynices qui s'entretuent parce qu'ils veulent tous les deux prendre les rênes de la cité. ouais, ils doivent partager le pouvoir, Et genre genre, un an sur deux, parce et que Deep est forcément. mais c'est pas deux Oui, mais gamins juste qui se chamaillent au final Bah, un peu. dans la basse-cour là. Si, quand même, sauf qu'il y a Un le peu, sort d'une cité qui est au passage Ah, un pardon, peu ouais. en jeu quand même. Mais non, Et- mais Créon il aurait très bien pu faire le choix de enterrer les deux, ça aurait tué personne. Alors, excuse-moi. Et voilà, Non, et mais il a dit- bien, Il bien, veut bien, juste faire c'est vrai que respecter Créon, il est juste en les mode- lois de la Créon, cité. Créon, il veut le pouvoir. Cher Cécilia, Non, non, ce non. n'est pas faux. ce n'est- Qu'avez-vous fait, madame? Et par quelle conduite? Forcez-vous un vainqueur à prendre ainsi la fuite? Ce conseil va tout perdre. Il va tout conserver. Et par ce seul conseil, Thèbes se peut sauver. On ne partage point la grandeur souveraine. Et ce n'est pas un bien qu'on quitte et qu'on reprenne. La victoire au Créon n'est pas toujours si belle. La honte et les remords s'en vont souvent après elle. Quand deux frères armés vont s'égorger entre eux, ne les pas séparer, c'est les perdre tous deux. L'intérêt de l'État leur servira de loi. L'intérêt de l'État est de n'avoir qu'un roi, qui d'un ordre constant gouvernant ses provinces, accoutume à ses lois, et le peuple et les princes. Ce règne interrompu de deux rois différents, en lui donnant deux rois, lui donne deux tyrans.
vous les verriez toujours former quelque attentat et changer tous les ans la face de l'État. On les verrait plutôt par de nobles projets. Se disputer tous deux l'amour de leur sujet. Toutes feront gémir les peuples tour à tour, pareil à ces torrents qui ne durent qu'un jour. Mais avouez, Créon, que toute votre peine est de voir que la paix rend votre attente vaine. Qu'elle assure à mes fils le trône où vous tendez, et va rompre le piège où vous les attendez. Comme après leur trépas le droit de la naissance fait reposer en vos mains la suprême puissance, le sang qui vous unit aux deux princes, mes fils, vous fait trouver en eux vos plus grands ennemis. Je ne me repais point de pareilles chimères. Mes respects pour le roi sont ardents et sincères. Et mon ambition est de le maintenir. Au trône où vous pensez que je veux parvenir. Je suis mère, Créon. Et si j'aime son frère, la personne du roi ne m'en est pas moins chère. De lâches courtisans peuvent bien le haïr, mais une mère, enfin, ne peut pas se trahir. Il est dit que tu noies pour la cité, il est dit que tu noies pour les hommes. Non, non, il est dit que tu bah noies lui, pour c'est pour tout son le peuple pouvoir, de c'est Thèbes. pour lui. C'est C'est pour pas son pour lui. Bien sûr que oui, c'est sa pour lui. petite personne minable. N'empêche, Mais c'est moi, qui lui, qui sa petite souffre personne. là-dedans? Il C'est est- le peuple, c'est la place. C'est la nourrice. C'est la nourrice. La nourrice, elle fait tout pour Antigone. Non, mais- Et t'as vu comment elle la remercie? Mais on s'en fout de la nourrice. Bref, On s'en fout de la Mais nourrice. le prolétariat, encore une fois. On se sacrifie. Et c'est ça qu'on a comme remerciement. Mais Ah ouais. Meuf, non, déjà, la nourrice, personne connaît la nourrice dans l'histoire d'Antigone, ça se On rend s'en pas fout, c'est un personnage secondaire et ben la nourrice. c'est un Elle a personnage même pas de nom, la nourrice. Non, mais alors ça. D'où viens-tu? De me promener, nourrice. C'était beau. Tout était gris. Maintenant, tu ne peux pas savoir. Tout est déjà rose, jaune, vert. C'est devenu une putain de carte postale. Je me lève quand il fait encore noir. Je vais à ta chambre et je ne te trouve plus dans ton lit. Le jardin dormait encore. Je l'ai surpris, nourrice. Je l'ai vu sans qu'il s'en doute. C'est beau un jardin qui ne pense pas encore aux hommes. Tu es sorti. Tu avais laissé la porte du fond entr'ouverte. Dans les champs, c'était tout mouillé. Et cela attendait, tout attendait. Je faisais un bruit énorme toute seule sur la route. Et j'étais gênée parce que je savais très bien que ce n'était pas moi qu'on attendait. Alors j'ai retiré mes sandales et je me suis glissée dans la campagne sans qu'elle s'en aperçoive. Tu vas vite aller te recoucher. Je ne me recoucherai pas ce matin. 4 heures. Il n'était pas 4 heures. Je me lève pour voir si elle n'était pas découverte. Je trouve son lit froid. Tu crois que si on se levait tous les matins comme ça, ce serait tous les matins aussi beau, nourrice, d'être la première fille dehors? La nuit. C'était la nuit. Et tu veux me faire croire que tu allais te promener? Menteuse! C'est vrai. C'est encore la nuit. Et il n'y avait que moi dans toute la campagne à penser que c'était le matin. C'est merveilleux, nourrice. J'ai cru au jour la première aujourd'hui. Fais la folle. Fais la folle. Je la connais, la chanson. J'étais jeune avant toi. Et pas commode non plus. Mais t'es-tu comme toi, là? Non. D'où viens-tu, mauvaise? Non. Pas mauvaise.
Tu avais un rendez-vous. Oui, j'avais un rendez-vous. Tu es un amoureux? Oui, nourrice le pauvre. C'est du joli. C'est du propre. Toi, la fille d'un roi. Donnez-vous du mal. Donnez-vous du mal pour les élever. Toutes les mères. Tu n'étais pourtant pas comme les autres. Combien de fois me suis-je dit, mon Dieu, elle n'est pas assez coquette. Toujours avec la même robe. Et les cheveux mal peignés. Les garçons ne verront qui se mêle avec ces jolies boucles. Et ils me la laisseront sur les bras. Eh bien, tu étais comme ta sœur. Et pire encore. Hypocrite. Qui est-ce? Un voyou, peut-être. Hein? C'est ça. Réponds donc, fanfaronne. Oui, nourrice. Et elle dit oui. Miséricorde. Je l'ai eue toute petite. J'ai promis à sa mère que j'en ferais une honnête fille. Le voilà. Ça ne va pas se passer comme ça. Je ne suis que ta nourrice. Tu me traites comme une vieille bête. Bon. Mais ton oncle Crayon le saura. Je te le promets. Oui. Mon oncle Crayon saura. Et tu verras ce qu'il dira quand il apprendra que tu te lèves la nuit. Et Aimon. Et ton fiancé. Oui, car elle est fiancée. Elle est fiancée. Et à 4h du matin, elle se lève pour aller courir avec un autre. Tu sais ce que je devrais te faire. Te battre. Comme lorsque tu étais petite. Tu ne devrais pas trop crier. Tu ne devrais pas être trop méchante ce matin. Pas crier? Je ne dois pas crier par-dessus le marché! Moi qui avais promis à sa mère. Qu'est-ce qu'elle me dirait si elle était encore là? T'as pas su me la garder pure, ma petite. Vieille bête. Oui, vieille bête. Tu dors, toi qui ne peux pas fermer l'œil. Et tu les laisses filer, marmotte. Et quand tu arrives, le lit est froid. Voilà ce qu'elle me dira, ta mère. Là-haut, quand j'y monterai. Et moi, j'aurais honte. Honte à en mourir si je n'étais pas déjà morte. Et je ne pourrais que baisser la tête. Et répondre à Dame Jocaste. C'est vrai. Ah non, non. Tu pourras regarder maman bien en face quand tu iras la retrouver. Et elle te dira: bonjour Nounou. Merci pour la petite Antigone. Tu as bien pris soin d'elle. Elle sait pourquoi je suis sortie ce matin. Tu n'as pas d'amoureux alors? Non, non, non. Tu te moques de moi alors? Tu vois, je suis trop vieille.
Tu étais ma préférée, malgré ton sale caractère. Ta sœur était plus douce. Et je croyais que c'était toi qui m'aimais. Si tu m'aimais, tu m'aurais dit la vérité. Pourquoi ton lit était-il froid quand je suis venue te border? Ma vieille pomme toute ridée. Ne laisse pas couler tes larmes dans toutes les petites rigoles comme ça, pour des bêtises, pour rien. Je suis pure. Je n'ai pas d'autre amoureux qu'Aimon, mon fiancé. Je peux même te jurer que je n'aurai jamais d'autre amoureux. Garde tes larmes. Garde tes larmes. Tu en auras peut-être encore besoin. Quand tu pleures comme ça, je redeviens petite. Et il ne faut pas que je sois petite ce matin. Il y avait Ismène au-dessus, elle se faisait comparer H24 par rapport à Ismène. Et ensuite, Antigone, quand elle prend un choix, quand elle fait un choix pour sa famille, pour Thèbes, et ben là, on parle d'Ismène. Ouais, mais Ismène, grosse lâche, elle se cache, elle se Mais moque, je suis d'accord, Ismène, on s'en fout. Heureusement qu'on Mais non! Mais oui, Ismène, on s'en fout! Ismène, on s'en fout, ne se fout pas d'Ismène! On ne se fout pas d'Ismène! Tu es folle. Oui. Nous ne pouvons pas. Pourquoi? Il nous ferait mourir. Bien sûr. À chacun son rôle. Lui, il doit nous faire mourir, et nous devons aller enterrer notre frère. C'est comme cela que ça a été distribué. Qu'est-ce que tu veux que nous y fassions? Je ne veux pas mourir. Moi aussi, j'aurais bien voulu ne pas mourir. Écoute, j'ai bien réfléchi toute la nuit. Je suis l'aînée. Je réfléchis plus que toi. Toi, c'est ce qui te passe par la tête, tout de suite. Et tant pis, c'est une bêtise. Moi, je suis plus pondérée. Je réfléchis. Et des fois, il ne faut pas trop réfléchir. Si, Antigone. D'abord, c'est horrible, bien sûr. Et j'ai pitié, moi aussi, de mon frère. Mais je comprends un peu notre oncle. Moi, je ne veux pas comprendre un peu. Il est le roi. Il faut qu'il donne l'exemple. Moi, je ne suis pas le roi. Il ne faut pas que je donne l'exemple, moi. Ce qui lui passe par la tête. La petite Antigone, la sale bête, la mauvaise, l'entêtée. Puis on la met dans un coin ou dans un trou et c'est bien fait pour elle. Elle n'avait qu'à ne pas désobéir. Allez, allez. Tes sourcils joints, tu regardes droit et tu vas la lancer sans écouter personne. Écoute-moi. J'ai raison plus souvent que toi. Je ne veux pas avoir raison. Essaie de comprendre au moins. Comprendre? Vous n'avez que ce mot-là dans la bouche. Tous, depuis que je suis toute petite. Il fallait comprendre qu'on ne peut pas toucher à l'eau, à la belle eau fiante et froide parce que cela mouille les dalles, à la terre parce que cela tache les robes. Il fallait comprendre qu'on ne peut pas manger tout à la fois, donner tout ce qu'on a dans ses poches aux mendiants qu'on rencontre, et courir dans le vent jusqu'à ce qu'on tombe par terre, et boire quand on a chaud, et se baigner quand il est trop tôt ou trop tard, mais pas juste quand on en a envie. Comprendre. Toujours comprendre. Moi, je ne veux pas comprendre. Je comprendrai quand je serai vieille, si je deviens vieille, pas maintenant. Il est plus fort que nous, Antigone. Il est le roi. Ils pensent tous comme lui dans la ville. Ils sont des milliers et des milliers autour de nous, grouillant dans toutes les rues de Thèbes. Je ne t'écoute pas. Ils nous hueront. Ils nous cracheront la figure. Ils nous prendront avec leurs 1000 bras, leurs 1000 visages et leur unique regard. Et souffrir. Il faudra souffrir. Sentir que la douleur monte. Qu'elle est arrivée à un point où on ne peut plus la supporter. Qu'il faudrait qu'elle s'arrête, mais qu'elle monte encore et continue pourtant. Oh, je ne peux pas. Je ne peux pas. Comme tu as bien tout pensé. On ne parle pas des noms. Mais Mais comment
Antigone et elle l'emporte dans sa tragédie. Mais Il même- s'est suicidé par sa faute. Mais C'est mec, une irresponsable, Antigone. et la choix de Il se pense que suicider, Il c'est a- son choix, c'est C'est son un choix. choix motivé par Antigone, Antigone. C'est Antigone, un elle choix a décidé de motivé par mourir. Antigone. Pardonne-moi, Aimon, pour nos disputes hier soir et pour tout. C'est moi qui avais tort. Je te prie de me pardonner. Tu sais bien que je t'avais pardonné. À peine avais-tu claqué la porte. Ton parfum était encore là que je t'avais déjà pardonné. À qui l'avais-tu volé ce parfum? À Ismaël Et cette poudre, ce rouge à lèvres et cette belle robe? aussi, Et en quel honneur t'étais-tu faite si belle? je te le dirai. Mon chéri, pardon, comme j'ai été bête. Tout un soir gaspillé. Un beau soir. Nous aurons d'autres soirs, Antigone. Peut-être pas. Et d'autres disputes aussi. C'est plein de disputes, un bonheur. Un bonheur, oui. Écoute, Aimon, ne ris pas ce matin. Sois grave. Je suis grave. Et serre-moi. Plus fort que tu ne m'as jamais serré. Là, de toutes mes forces. Écoute, Aimon, Oui? le petit garçon que nous aurions eu tous les deux. Tu sais, je l'aurais bien défendu contre tout. Oui, Antigone. Je l'aurais serré si fort qu'il n'aurait jamais eu peur. Ni du soir qui vient, ni de l'angoisse du plein soleil immobile, ni des ombres. Notre petit garçon, Aimon, il aurait une maman toute petite et mal peignée, mais plus sûre que toutes les autres vraies mères du monde, avec leur vraie poitrine et leur grand tablier. Tu le crois, toi, n'est-ce pas? Oui, mon amour. Et tu crois aussi, n'est-ce pas, que toi, tu aurais eu une vraie femme? J'ai une vraie femme. Tu m'aimais? Tu m'aimais, tu en es bien sûr ce soir-là? Quel soir? Ce soir de bal où tu es venu me chercher dans mon coin, tu es sûr que tu ne t'es pas trompée de jeune fille? Tu es sûr que tu n'as jamais regretté depuis, jamais pensé même au plus profond de toi, même une fois que tu aurais plutôt dû demander Ismaël? Idiote. Tu m'aimes, n'est-ce pas? Tu m'aimes comme une femme. Tes bras qui me serrent ne mentent pas. Tes grandes mains posées sur mon dos ne mentent pas. Ni ton odeur, ni ce bon chaud, ni cette grande confiance qui m'inonde quand j'ai la tête au creux de ton cou. Oui, Antigone. Je t'aime comme une femme. Mais tout le monde préfère ma sœur, tout le monde préfère Ismaël. J'ai besoin de savoir ce matin. Quand tu penses que je serai à toi, est-ce que tu sens au fond de toi comme un grand trou qui se creuse, comme quelque chose qui meurt? Oui, Antigone. Moi, je sens comme cela. Et je voulais te dire que j'aurais été très fière d'être ta femme. Ta vraie femme, sur qui tu aurais posé ta main en t'asseyant, sans penser, comme sur une chose bien à toi. Voilà. Maintenant, je vais te dire encore deux choses. Quand je les aurai dites, il faudra que tu partes sans me questionner. Même si elles te paraissent extraordinaires, même si elles te font de la peine. Jure-le-moi. Que veux-tu me dire encore? Jure-moi d'abord que tu partiras sans rien dire. Si tu m'aimes, jure-le-moi. S'il te plaît, jure-le-moi, Aimon. C'est la dernière folie que tu auras à me passer. Je te le jure. Merci. Alors voilà, hier d'abord. Tu me demandais tout à l'heure pourquoi j'étais venue chez toi avec cette robe d'Ismène, ce parfum, ce rouge à lèvres. J'étais bête. J'étais pas très sûre que tu me désires vraiment, alors j'ai fait tout ça pour être un peu plus comme les autres filles. Pour te donner envie de moi. C'était pour cela? Oui. Et tu as ri. Et nous nous sommes disputés. Mon mauvais caractère a été le plus fort et je me suis enfuie. Mais j'étais venue chez toi pour que tu me prennes hier soir. Pour que je sois ta femme avant. Tu m'as juré, Aimon. Tu m'as promis de ne pas me demander pourquoi. Je t'en supplie. D'ailleurs, je vais te dire. J'aurais voulu être ta femme quand même, parce que je t'aime comme ça, moi. Très fort. Et que je vais te faire de la peine. Mon chéri, pardon. Que jamais, jamais je ne pourrai t'épouser. Mais bon, tu me l'as juré. Sors. Sors tout de suite sans rien dire.
Si tu parles, si tu fais un seul pas vers moi, je me jette par ce balcon. Je le ferai, je te le jure. Je te le jure sur la tête du petit garçon que nous avons eu tous les deux en rêve. Le seul petit garçon que je n'aurai jamais. Pars maintenant. Pars vite. S'il te plaît, Aimon. C'est tout ce que tu peux faire encore pour moi. Si tu m'aimes. Une héroïne. Mais à quel moment Antoine, elle est héroïque. Le seul qui est héroïque. Non mais alors, je suis désolé Bertine. La seule qui est héroïque. Mais le seul qui est héroïque, c'est Cléon. Mais bien sûr c'est le seul. Il est droit. Il est droit. Grave facho. Il est droit. Putain facho. Pas facho. Cléon il est droit. Mais non. C'est le seul. Arrête. T'es la violence. C'est pour la tonale. Eh bien, toi. Oui, toi qui baisses le front vers la terre. Reconnais-tu les faits? Je les reconnais formellement. File où tu voudras, la conscience légère, tu es libre. Réponds en peu de mots. Connaissais-tu mon éthique? Comment ne l'aurais-je pas connu? Elle était publique. Et tu as osé passer outre à mon ordonnance. Car ce n'est pas Zeus qui l'a promulgué. Et la justice qui siège auprès des dieux de souterrain n'a point tracé de telle parmi les hommes. Je ne croyais pas, certes, que tes édiges tant de pouvoir qu'il permisse à un mortel de violer les lois divines. Lois non écrites, celles-ci, mais intangibles. Ce n'est pas d'aujourd'hui ni d'hier. C'est depuis l'origine qu'elles sont en vigueur et personne ne les a vues naître. Leur désobéir, n'est-ce pas par un lâche respect pour l'autorité d'un homme, encourir la rigueur des dieux? Je savais bien que je mourrais, et même sans ton édit. Si je péris avant le temps, je regarde la mort comme un bienfait. Quand on vit au milieu des mots, comment n'aurait-on pas avantage à mourir? Tais-toi! Non. Le sort qui m'attend n'a rien qui me tourmente. Si j'avais dû laisser sans sépulture un corps que ma mère a mis au monde, je ne m'en serais jamais consolée. Maintenant, je ne me tourmente plus de rien. Si tu estimes que je me conduis comme une folle, peut-être n'as-tu rien à m'envier sur l'article de la folie. Apprends que c'est le manque de souplesse, le plus souvent, qui nous fait trébucher. Le fer massif, si tu le durcis au feu, tu le vois presque toujours éclater et se rompre. Mais je sais aussi qu'un léger frein a bientôt raison de chevaux rétifs. Oui, l'orgueil s'y est mal, à qui dépend du bon plaisir d'autrui. Celle-ci savait parfaitement ce qu'elle faisait lorsqu'elle s'est mise au-dessus de la loi. Son forfait accompli, elle pêche une seconde fois par outrecuidance lorsqu'elle s'en fait gloire et sourit à son œuvre. En vérité, de nous deux, c'est elle qui serait l'homme si je la laissais triompher impunément. Elle est ma nièce, mais me toucha-t-elle par le sang de plus proche que tous les miens? Ni elle, ni sa sœur n'échapperont au châtiment capital.
car j'accuse également Ismène d'avoir comploté avec elle cette inhumation. Qu'on l'appelle! Je l'ai rencontrée tout à l'heure dans le palais, l'air égaré hors d'elle. Or, ceux qui trament quelques mauvais desseins dans l'ombre se trahissent toujours par leur agitation. Mais ce que je déteste, c'est qu'un coupable, lorsqu'il se voit pris sur le fait, cherche à peindre son crime en beau. Je suis ta prisonnière, tu vas me mettre à mort, que te faut-il de plus? Rien. Ce châtiment me satisfait. Alors pourquoi tardes-tu? Tout ce que tu me dis m'est odieux, je m'en voudrais du contraire. Il n'est rien en moi qui ne te blesse. En vérité, pouvais-je m'acquérir plus d'honneur qu'en mettant mon frère au tombeau? Tous ceux qui m'entendent oseraient m'approuver si la crainte ne leur fermait pas la bouche. Car la tyrannie, entre autres privilèges, peut faire et dire ce qui lui plaît. Tu es seul à Thèbes à professer de pareilles opinions. Il pense comme moi, mais il se mord les lèvres. Et ne rougis-tu pas de t'écarter du sentiment commun? Il n'y a point de honte à honorer ceux de notre sang. Mais l'autre, son adversaire, n'était-il pas ton frère aussi? Par son père, par sa mère, lui était mon frère. N'est-ce pas l'outrager que d'honorer l'autre? Il n'en pensera pas ainsi maintenant qu'il repose dans la mort. Cependant, ta piété le ravale au rang de criminel. Ce n'était pas un esclave qui tombait sous sa coussette, c'était son frère. L'un ravageait sa patrie, l'autre en était le rempart. Hadès n'a deux poids deux mesures. Le méchant n'a pas le droit à la part du juste. Maxime reste pur aux yeux des morts. Un ennemi mort est toujours un ennemi. Faites pour partager l'amour, non la haine. Descends donc là-bas et s'il te faut aimer à tout prix, aime les morts. Moi vivant, ce n'est pas une femme qui fera la loi. La pièce, elle s'appelle comment? Elle s'appelle comment la pièce? Elle s'appelle Antigone, merde! La pièce s'appelle Antigone! Vous vous en souvenez de ça? Personne ne s'en souvient! Même Tirésias! Même Tirésias! Rends-toi compte que tu marches à présent sur le fil d'une lame. Qu'y a-t-il? Là que tes paroles me donnent le frisson. Tu le sauras en écoutant les signes que mon art a relevés. J'étais assis sur le ciel que j'occupe depuis toujours pour observer les oiseaux. C'est là que viennent s'en poser toutes sortes. J'entends des sons que je n'ai jamais entendus chez eux. Des cris aigus, une rage barbare, terrifiante. Ils se déchiraient de leurs airs sanglantes. Le bruit strident de leurs ailes ne laissait aucun doute. Pris d'une crainte subite, j'ai voulu voir ce que donnaient les sacrifices. Sur les autels livrés au feu, les offrandes n'ont lâché aucune flamme. Sur la cendre, en flot épais, la graisse des cuisses se liquéfiait. Le mal dont souffre notre cité vient de ton emportement. Nos hôtels, nos foyers sont infectés par la pâture que tu jettes aux oiseaux et aux chiens. Ce malheureux enfant d'Oedipe tombé en combattant. Ainsi, mon enfant, les hommes ont un point commun. Il leur arrive à tous de commettre des erreurs. L'arrogance nous condamne à nous conduire stupidement. Sois indulgent vers ce mort. Il n'est plus là. Ne va pas encore le tourmenter. Puisque cela t'apporte de tuer un homme déjà mort. Mais non.
destin, c'est finaliste, c'est Dieu, c'est ridicule. Mais ah non, il n'y a que du hasard, il n'y a pas de liberté. Ouais, mais déterminer, c'est autre chose quand même. C'est pas juste le hasard, c'est pas juste t'en remets à ce qui peut arriver, c'est que tout a été écrit. Tout. Bah. Non, le hasard, c'est aussi. C'est que ça n'avait pas été écrit, mais c'est que t'as pas le choix. C'est ça, en vrai, la vie, c'est que t'as pas le choix. Ouais, t'as toujours le choix. Ça va? Quoi, t'as toujours le choix? Ça va, toi? Le Ouais, choix, tu choisis quoi en ta vie, toi? T'es maître de ton destin. Est-ce que ça se mange le hasard? Je sais pas. Je sais pas quel goût ça a, le hasard. Moi je pense que ça a un goût acerbe. Moi, comme ça, Amer. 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 moi je suis devenu chifumiste. Vous pensez que c'est quoi comme Ah, pH? Je joue beaucoup de ma vie Moi, je dis que c'est basique. au shifumi. pareil. Non. C'est proche de Moi je fais des piles Euh, face. Mais non, mais en vrai, C'est le pas très basique. être maître de son destin, ça veut dire Si, quoi? c'est basique. Ça veut dire C'est juste pas ne pas très, savoir très de basique. pourquoi on fait ses choix, c'est tout. Ça veut dire Non, c'est plus ça. C'est maquillé. Bah, pas du tout. que C'est- tu es C'est responsable. plein d'illusions. Ouais, c'est. C'est pareil, c'est du maquillage. Je connais un mec qui jouait tous ses choix de vie au dé. Non, Mais non, voilà. non, mais Alors, attendez Ça, c'est là. honnête. Il était Ça, c'est honnête. C'est Non, là mais le dé. attendez là. Finalement, Antigone, est-ce qu'elle est morte? Elle a été emmurée, je crois. Ouais, c'est Murée. ça. Elle est morte. Ouais. Pareil. Emmurée. Elle pouvait plus respirer dans ses murs. Hein. Tu La m'étonnes. tête dans Ça devait être horrible, putain. Elle est morte de faim ou elle s'est asphyxiée? Les deux. Ah, j'ai Non, bien. l'oxygène, je Tombeau. pense. Hein. Tombeau. Ma chambre nuptiale. L'éternelle prison où veillir à jamais. La dernière. Et de loin la plus misérable. Je descends à mon tour avant d'avoir épuisé ma part de vie. Polynice, d'avoir pris soin de ta dépouille, tu vois mon salaire. Créon prononce un crime. Prononce que j'ai commis un crime d'une audace effroyable. Il m'arrête, il m'emmène, il me prend ma part d'épouse, ma part de mère, il me prend mon mari, Ma pauvre Émilie. mes noces. Sans amis. Seul à mon infortune. Je descends vivante au caveau des morts. Quel décret divin ai-je donc violé? Mais à quoi bon, hélas, lever encore mon regard vers les dieux?